wawanaka. Kunjamasiptas? Wali. Jichhüruxa kirkiñäniwa wawanaka. Mä kirkiña akham sataw. Munat tayka. Yatiptati? ¿Cuál será el significado de munat tayka? Jisa. Madre querida. Vamos a cantar kirkiñäni aymarata. Wali wawanaka? Wali. Kirkiñäni. Maya, paya, kimsa. Munat tayka, jutwasañataki, llakisitatwa, usutakitwa. Janq'u qullunaka sarnaqanta, uñjañtaki munat tayka. Jichhürunxa uñjastwa juma thiyana kusisiña muntha, q'aya ist'ita, janq'u qullunaka sarnaqanta, uñjañtaki munat tayka. Jichhürunxa uñjastwa juma thiyana kusisiña muntha, q'aya ist'ita, janq'u qullunaka sarnaqanta, uñjañtaki munat tayka. Jichhasti kirkiñäni, madre querida, ukham sata traducción. Wali wawanaka? Madre querida. Madre querida, vengo a decirte todas mis penas y mis dolores. Cerros nevados he caminado solo por verte, madre querida. Hoy que me encuentro junto a tu lado, gozar quisiera de tu ternura. Cerros nevados he caminado solo por verte, madre querida. Hoy que me encuentro junto a tu lado, gozar quisiera de tu ternura. Cerros nevados he caminado solo por verte, madre querida. Ukakiw. Jichhasti ukhamaraki irnaqasiñäni. Trabajemos lo siguiente. Maya, copiar en su cuaderno la canción aymara, Munat tayka. Paya, memorizar la canción, el significado está en su guía. Kimsa, crear una canción para la mamá, lo que más te inspire. Pusi, seleccionar las palabras simples aspiradas que corresponde al grafemario. Kuns yatiqtanxa wawanaka? Jisa. Kirkiña munat tayka. Walikiwa wawanaka. Mayampi kirkiñäni munaptati? Mayampi kirkiñäni munaptati? Wali. Yuspagarpa. Jikisiñkama wawanaka. Qhipürkama.